Audi. Yeah. Where you are right now? Where are we going, Audi? We're going to see Oregon International Airport. ออกไปแล้วอันที่ไปตอนนี้เรามาถึงแล้วครับแอร์พอร์ตตอนนี้กำลังชม General admission or that way? ลงมาแล้ว General admission that way. ลงมาแล้วลงมาแล้ว What's it say? นี่ไงลงมานี่ไง Check in at the table. นี่ไงลงมาแล้วลงมาแล้ว Admission's that way. เอาที่กล้ากระโดดไหม If you haven't bought tickets, get them. Then go there. กำลังรอดูเครื่องบินเอาดิ say hi yo Setting up.แล้วดูลำนี้เอาดิเห็นไหมปีกตรงกลางได้ไหมมีโลโก้ไวกิ้งเลยพี่ดิโหตัวนี้แม่งโหดว่ะรับได้ Hear you from the route, so let's welcome out the Misty Blues. Hannah, Sarah, like look at the beautiful twinkle flag. This is what we call a torque roll. Smoke off. Let's see if Vicky starts going backwards. And she's starting to catch up with her smoke. There you go, an extra 300 in reverse. Wow. Now Vicky's beautiful monoplane was designed and built by Extra Aircraft for use in world-level aerobatic competitions. It's capable of plus and minus 10 G maneuvers with roll rates in excess of 400 degrees per second at a top speed of 250 right across through here. เป็นไงพี่ดิโอเคไหม Right across